iri maandamanone ma thiri o ta buria nthuki yao ikurutha nteere mwanya mwanya cia nthi ino ya Kenya. Samuel Gaishima atwambirie na riboti ino. Maandamano ma mbere mucii wa Chuka makuregana na bill ya kigina mambiritie nteere cia Jombas, ara aandamani baba bakwinaga nyimbo cia kumeneria Rais William Ruto amwe na mubunge wago Patrick Munene nontu bwa kuringa kura gukurukia bill ino iria bakuuga ni ya kuumia uturo bwago. Mbeu mbithi baba, baria bagwikirite nguo injiru, bagwata njira ya obichi ya CDF baerekerete thokoni ya Chuka, aria bagukuiriria obichi ya CDF baithirite gikundi kingi kiria kibaumirite na kwaragania maandamano mamu. Sisi tumekuja tukakuta polisi hawakuwa wanatupinga because we were peaceful, but kuna mahali tumeenda kwa njia tukakutana na mbogi, wakatunyang'anya banners zetu, wakatunyang'anya vitu zetu zenye tulikuwa nazo za kuandamana, na wakichant jina ya mwanasiasa mmoja. Twona antu mambiria kuruta shati, nkarigaraga antu makuruta shati niki? Kumbe ni kama ari be matubura. Twina mask na ronse. Riu ana nikurigwa mauma na mikubi, ana ntiche ni kuria umire na katwonyire antu mambiria kuruta shati. Tukina rugiro wa rimwe. Kio kintu kiu turai nakio, they were just placards, manillas and just raising our voices. Lakini wamekuja watu wako na fimbo, wako na sijui nini, wanatandika watu. My friend, what are you doing? Nataka kukuonya and we are going to take legal actions. Kuringana na ripoti iria tutiromba ukujira, na ati bamwe ba mbeu mbithi baba ibaugithitue cibitari nyuma ya kugurarua buthuku mbithukirwani ino. Kuna dem mmoja ameumizwa vibaya sana. Sisi ndo medics wetu wamempeleka hosi. So, tuna feel vibaya sana maze. Politicians achaneni na sisi youth. Polisi waliachana na sisi, so hadi nyinyi achaneni na sisi. We are peaceful, si ndio majamaa? We are peaceful. I want personally to address a person by the name Patrick Munene Ntwiga, mujumbe wa Chuka Igamba Ng'ombe. And nkiaria ugu, there is one of us, a comrade, a name sijui anaitwa ni Sherifa ama ni nani, amepigwa vibaya sana na hawa watu wako ofisi and among others, and we are going to take legal actions. We are going to engage lawyers ambao wako hapa hivi. We are going to take legal action against you people. We are the Gen Zs, nitio Gen Zs ma Chuka, na mabati gutuba kanya to demonstrate peacefully. Sisi tuticite na mabiga na mbi. Nyuma ya kwaragania maandamano mamu, gikundi giki kugwata mbaru mubunge Patrick Munene ikiandamanite mwanka obichini ya gavana Muthomi Njuki, uria bakuuga ati nwe akurite mbeu mbithi baba kenda baandamana. Gutuika ati antu ni aribe ati kenda mathukia ati makiuga Pato nuraribirwe etikirie financial bill. Financial bill iribo gutethia mwananchi wa kawaida ti oguo uguo. Tio kuringana na buria twendete mheshimiwa wetu, tutigucakura guca kwona buria gwikari. Riu tio twaca ku defend our territory. Ibatheterete itua ria mubunge Patrick ria kuringira kura bill ino ya kigina, bakiugaga ikaguna Mukenya. Antu mamabutire parliament, Pato tikarwenga maria 204, na Pato ati nkiigua ari muritu mono kuvote yes. Tukinona tio niwe muritu mono arwenga. Wewe ni mauntu na financial bill, tugie na wetereri buria mbunge igatua itua, lakini tikubanga ati tontu wina uthu na mwana siasa fulani, utake advantage ya guca gukia itua ria guca kunyogorangia obisi ya Patrick Munene. Na ti tukamwira turi team Pato, our commander wa CI constituency, tukera Muthomi wa Njuki, bau ni babithe, ni babithe mono. Ruritho tutikurwenda ku gwetu, na twauga ni kura ya ngoga, na tuka defend our MP kwa vyovyote tunaweza. Amwe na ugu nabo, andamani baba ba nthuke ya Gen Z baugite ati amwe na mbithukiro ino, no bakagwatanira na bara bangi Kenya ngima kiri maandamano ru na ntugu ira cingi cionthe ikabangirwa maandamano. Tutienderua uoga kabisa kabisa. Turi baba tu reject finance bill, na turienda kurutha a very peaceful demonstrations in Chuka. Na tunawaomba tena kesho, Kesho sisi wote wana youth wa hapa Tharaka Nithi na wana watu hapa Chuka, we are going to have very, very peaceful. Come with a placard, kuja na placard peke yako, kuja na manila yako peke yake, kuja umejibeba na maji na handkerchief na mask peke yake. We are going to have a very peaceful demonstration against finance bill. Nkiripotera Weru TV kuuma gicigo bunge ya Chuka Igamba Ng'ombe, mbitawa Samuel Gaishima.